Today's story is about the magic of turning a barren balcony into a lush, green sanctuary. This bilingual story teaches advanced clima expressions, enhancing your ability to discuss weather nuances in Spanish-speaking countries. This story is ideal for listening to in the background while doing other things. Luis mira su balcón vacío. Luis looks at his empty balcony. Luis mira su balcón vacío. Este calor es insoportable. This heat is unbearable. Did you hear how Luis expressed the heat? He used hace calor, which literally means it makes heat. This is a common way to say it's hot in Spanish. Let's hear it again. Este calor es insoportable. Necesito un cambio en mi vida. I need a change in my life. Necesito un cambio en mi vida. Una idea surge en su mente. An idea arises in his mind. Una idea surge en su mente. Crearé un huerto en mi balcón. I will create a garden on my balcony. Crearé un huerto en mi balcón. Será mi oasis en la ciudad. It will be my oasis in the city. Será mi oasis en la ciudad. Luis sale a comprar plantas. Luis goes out to buy plants. Luis sale a comprar plantas. Hace mucho calor en la calle. It's very hot on the street. Notice how Luis says, hace mucho calor. Adding mucho, very, intensifies the expression. This is a great way to emphasize the weather in small talk. Listen once more. Hace mucho calor en la calle. Espero que mis plantas vivan. I hope my plants survive. Espero que mis plantas vivan. Al regresar, Luis trabaja. Upon returning, Luis gets to work. Al regresar, Luis trabaja. La tierra está muy seca. The soil is very dry. La tierra está muy seca. Necesito más agua para ellas. I need more water for them. Necesito más agua para ellas. De repente oye una voz. Suddenly he hears a voice. De repente oye una voz. Hola, vecino, ¿qué haces? Hello, neighbor. What are you doing? Hola, vecino, ¿qué haces? Hola María, hago un huerto. Hello Maria, I'm making a garden. Hola María, hago un huerto. Qué interesante, puedo ver. How interesting, can I see? Qué interesante, puedo ver. Claro, ven, pero hace calor. Sure, come over, but it's hot. Did you catch Luis using hace calor again? Repetition of weather expressions is common in small talk. It's a way to keep the conversation going. Let's hear it once more. Claro, ven, pero hace calor. María se acerca al balcón. María approaches the balcony. María se acerca al balcón. Vaya, tienes muchas plantas. Wow, you have a lot of plants. Vaya, tienes muchas plantas. Sí, quiero tener de todo. Yes, I want to have everything. Sí, quiero tener de todo. ¿No es difícil con este calor? Isn't it difficult with this heat? ¿No es difícil con este calor? Un poco, pero vale la pena. A little, but it's worth it. Un poco, pero vale la pena. El cielo se oscurece. The sky darkens. El cielo se oscurece. Mira, Luis, está nublado. Look, Luis, it's cloudy. Did you hear Maria introduce a new weather condition? Está nublado means it's cloudy. Está is used for temporary conditions like weather. Let's listen again. Mira, Luis, está nublado. We've only just begun, but if you're enjoying this story,
A quick like would be wonderful. Subscribing now not only keeps you updated but also helps our channel grow. We appreciate your support. Tienes razón. El tiempo cambia. You're right. The weather is changing. Tienes razón. El tiempo cambia. ¿Crees que lloverá? Do you think it will rain? ¿Crees que lloverá? Espero que sí. Lo necesitan. I hope so. They need it. Espero que sí. Lo necesitan. Caen gotas de lluvia. Raindrops fall. Caen gotas de lluvia. Perfecto. Está lloviendo. Perfect. It's raining. Notice how Luis exclaims, "Está lloviendo." This means it's raining. The verb estar is used with the gerund ando, yendo to describe ongoing actions. Hear it again. Perfecto. Está lloviendo. Tus plantas estarán felices. Your plants will be happy. Tus plantas estarán felices. La lluvia se intensifica. The rain intensifies. La lluvia se intensifica. Oh no, la lluvia es fuerte. Oh no, the rain is strong. Oh no, la lluvia es fuerte. Puede dañar las nuevas. It could damage the new ones. Puede dañar las nuevas. Ayúdame a protegerlas. Help me protect them. Ayúdame a protegerlas. Cubren las plantas juntos. They cover the plants together. Cubren las plantas juntos. Listo. Ahora estarán seguras. Done. Now they will be safe. Listo. Ahora estarán seguras. Gracias, María. Eres amable. Thank you, Maria. You're kind. Gracias, María. Eres amable. De nada. Me gusta jardinar. You're welcome. I enjoy gardening. De nada. Me gusta jardinar. ¿Tienes experiencia? Do you have experience? ¿Tienes experiencia? Un poco. Tengo plantas en casa. A little. I have plants at home. Un poco. Tengo plantas en casa. ¿Quieres ayudarme aquí? Do you want to help me here? ¿Quieres ayudarme aquí? Me encantaría. Será divertido. I would love to. It will be fun. Me encantaría. Será divertido. Llueve toda la noche. It rains all night. Llueve toda la noche. A la mañana siguiente. The next morning. A la mañana siguiente. Vaya, hay mucha niebla hoy. Wow, there's a lot of fog today. Did you catch Luis's expression about fog? Hay niebla means there's fog. Hay is used to indicate the presence of something. Listen once more. Vaya, hay mucha niebla hoy. Hola, Luis. ¿Y las plantas? Hello, Luis. And the plants? Hola, Luis. ¿Y las plantas? Bien, pero hay un problema. Good, but there's a problem. Bien, pero hay un problema. Before we continue, we'd like to tell you that it would make our day if you could support us by buying us a coffee. You can do that using the QR code or the link in the top right corner. Your support helps us keep creating the videos you love. Luis señala los tomates. Luis points to the tomatoes. Luis señala los tomates. Mira, hay pequeños agujeros. Look, there are small holes. Mira, hay pequeños agujeros. Oh no, pueden ser insectos. Oh no, they could be insects. Oh no, pueden ser insectos. ¿Qué hacemos? No uso químicos. What do? I don't use chemicals. ¿Qué hacemos?
No uso químicos. Sé soluciones naturales. I know natural solutions. Sé soluciones naturales. ¿De verdad? Sería genial. Really? That would be great. ¿De verdad? Sería genial. María comparte su saber. María shares her knowledge. María comparte su saber. Podemos usar agua con jabón. We can use soapy water. Podemos usar agua con jabón. ¿No daña las plantas? Doesn't it harm the plants? ¿No daña las plantas? No, si lo hacemos con cuidado. No, if we do it carefully. No, si lo hacemos con cuidado. Bien, confío en ti. Okay, I trust you. Bien, confío en ti. Tratan las plantas juntos. They treat the plants together. Tratan las plantas juntos. Hace frío hoy, ¿no crees? It's cold today, don't you think? Luis introduces a new weather expression here. Hace frío means it's cold, following the same structure as hace calor. Let's hear it again. Hace frío hoy, ¿no crees? Sí, el tiempo es cambiante. Yes, the weather is changeable. Maria responds with el tiempo es cambiante, meaning the weather is changeable. This is a great phrase for small talk about variable weather. Listen again. Sí, el tiempo es cambiante. Como nuestro pequeño huerto, like our little garden. Como nuestro pequeño huerto, Siempre hay algo que aprender. There's always something to learn. Siempre hay algo que aprender. Pasan días cuidando todo. Days pass caring for everything. Pasan días cuidando todo. mira, los tomates crecen. Look, the tomatoes are growing. Mira, los tomates crecen. Y no hay más agujeros. And there are no more holes. Y no hay más agujeros. Nuestro trabajo funcionó. Our work paid off. Nuestro trabajo funcionó. Sí, lo logramos juntos. Yes, we did it together. Sí, lo logramos juntos. Luis mira a María. Luis looks at María. Luis mira a María. Gracias, significa mucho. Thank you, it means a lot. Gracias, significa mucho. Brain research says learning Spanish through stories uses more of your brain. Join us daily to learn faster. No hay de qué. Me alegra. You're welcome. I'm glad. No hay de qué. Me alegra. El huerto cambió mi vida. The garden changed my life. El huerto cambió mi vida. ¿En qué sentido? In what way? ¿En qué sentido? Antes me sentía solo. I used to feel lonely. Antes me sentía solo. Ahora tengo un propósito. Now I have a purpose. Ahora tengo un propósito. Y una amiga, espero. And a friend, I hope. Y una amiga, espero. Claro, eres una gran amiga. Of course, you're a great friend. Claro, eres una gran amiga. El cielo se despeja. The sky clears up. El cielo se despeja. Mira, ya no hay niebla. Look, there's no more fog. Mira, ya no hay niebla. Y no hace frío. Día perfecto. And it's not cold. Perfect day. Did you notice how Maria combines two weather expressions? She says it's not cold and it's a perfect day. This shows how you can use these phrases together in conversation. Y no hace frío. Día perfecto. Como nuestro oasis verde. Like our green oasis.
como nuestro oasis verde. Sí, creamos algo hermoso. Yes, we created something beautiful. Sí, creamos algo hermoso. ¿Hacemos una ensalada? Shall we make a salad? ¿Hacemos una ensalada? Sí, con nuestros tomates. Yes, with our tomatoes. Sí, con nuestros tomates. Preparan juntos la comida. They prepare the food together. Preparan juntos la comida. He aprendido mucho. I've learned a lot. He aprendido mucho. Sobre jardinería. About gardening. Sobre jardinería. Sí, y sobre la vida. Yes, and about life. Sí, y sobre la vida. Paciencia, amistad, comunidad. Patience, friendship, community. Paciencia, amistad, comunidad. Y disfrutar lo simple. And enjoying the simple things. Y disfrutar lo simple. Como esta ensalada juntos. Like this salad together. Como esta ensalada juntos. Y el gusto de cultivarla. And the pleasure of growing it. Y el gusto de cultivarla. Comen en el balcón. They eat on the balcony. Comen en el balcón. ¿Qué plantamos ahora? What should we plant now? ¿Qué plantamos ahora? Lo que sea, juntos. Whatever, together. Lo que sea, juntos. Sonríen viendo su huerto. They smile looking at their garden. Sonríen viendo su huerto. If you're ready for more, just click on the video here and let the next story captivate you.